Samuel khatna bung 23. David in Keila khua a hondam. Huan ngaiin, Philistia miten Keila khua a sual ua, phuala buhte a laksak vek uh, chiin David a hilh uhi. Huchiin David in, Toupa, huai Philistia mite ka va sual diam? Chiin a dong hi. Toupan David kiangah, Philistia mite va sual inla, Keila khua va humbit in, a chi hi. David miten a kiangah, Ngaiin, Juda gama om nangawn i lau ua, Keila a hoh suka Philistia sepaihte va sual lauhuai zaw sem nan chia, a chi uhi. David in Toupa a dong nawn hi. Toupan a dawnga, a kiangah, Thou inla, Keila ah hoh sukin, Philistia mite na khut ah ka hon pe ding, a chi hi. Huchiin Keila ah David leh a mite a hoh ua, Philistia mite a va sual ua, a gante uh a laksak ua, tamtak a that uh. Huchibangin David in Keila khomite a humbit ta hi. Huan hichi ahong hi a, Keila a David kianga Ahimelek tapa Abiathar a tai laiin, siampu puannak tawiin a paisuk hi. Keila a David a hoh chih Saul a hilh uhi. Saul in, Pathian in ka khut ah amah hon pia ahi ta ve, kulh kongpi ah a kalhna nei khua ah lah lutin a kikhum ta ngala, a chi hi. Saul in mi tengteng kidou dingin Keila khua va suala, David leh a mite va um dingin a samkhawm hi. David in Saul in a tunga thil hoihlou a sawm chih ana thei hi. Siampu Abiathar kiangah, Siampu puannak hon la dih ve, a chi hi. Huchiin David in, Aw Toupa, Israelte Pathian, kei ziaka khua hihse dingin Keila ah Saul hong paisuk a tum chih kei na sikha in ka za hi. Kei lah a miten khut ah hon pe ding uam? Na sikha in ka zak bangin Saul hong paisuk diam? Aw Toupa, Israelte Pathian, hehpihin na sikha hon hilhin, a chi hi. Toupan, A hong suk ding, a chi hi. Huchiin David in, Keila khua miten kei leh ka mite Saul khut ah hon pe ding uam? A chi hi. Toupan, A hon pe ding uh, a chi hi. Huchiin David leh a mite 600 hiamtak a thou ua, Keila apan a pawt ua, a lemna lamlamah a paita uh. Keila apan David a taikhe ta chih Saul a hilh ua, huchiin a kuankhiak a kikhelsak ta hi. Tanggam ah David gamdai ah leikawhawma a om hi. Zip gamdai ah tanggam ah a om nilouh hi. Saul in nitengin amah a zong a, himahleh Pathian in a khut ah a pe kei hi. David in amah thah tumin Saul a hong kisa chih a thei a, huchiin Zip gamdai Hores ah David a om hi. Saul tapa Jonathan a thou a, Hores ah David kiangah a hoh a, Pathian a khut a hatsak hi. A kiangah, Lau het ken, ka pa Saul khut in a hong zong khe kei ding, Israelte tungah kumpi na hong hi dia, kei nang hon zompa ka hi ding, hiai leng ka pa Saul in a thei kilkel hi, a chi hi. A nih un Toupa ma ah thukhun a bawl ua, Hores ah David a om nilouh a, Jonathan bel a inn lamah a paita hi. Huchiin Zip mite Gibea ah Saul kiangah a hoh tou ua, I kiang ua Hores a leikawhawm gamdai simlam pang Hakila muala David na kibu nilouh a kei maw? Huaiziakin, aw kumpipa, hong paisuk in, na hong paisuk na lunggulh lamtak ahih bangin hong paisuk inla, kou ka hih ding uh ahihleh kumpipa khut ah amah ka hon piakkhiak ahi ding, a chi uhi. Saul in, Toupan hon vualzawl hen, nouten na hon hehpih mahmah uhi. Pai unla, va chian nawn sem unla, a nung va zui unla, a mu mi leng va chian hoih nawn sese un, lepchiah pil takin thil a hih nak a chih min a hon hilh uhi. Huaiziakin a bukna mun tengteng thei sipsip unla, na kiangah hoh nawn ngeingei unla, nou kiangah kei leng ka hong sam ding hi. Huan hichi ahi dinga, hiai gama om peuhmah leh Juda mi sang tampi laka pan ka hon zong khe ding, a chi hi. Huchiin a thou ua, Saul main Zip ah a hoh uh. Himahleh David leh mite gamdai simlam Araba ah Maon gamdai ah a om uhi. Huan huai mun Jesimon simlam a om ahi. Saul leh a mite amah zong dingin a hoh tou uh. David a hilh ua, huchiin suangpi zuanin a pawt khia hi. Maon gamdai ah David a delh ta hi. Saul tanglang khat lampangah a pai a, David leh a mite bel tanglang khat lampangah a pai uhi. David Saul lauin, Kintakin a tai a, Saul leh a miten David leh a mite mat tumin a um kimvel ua. Himahleh Saul kiangah, Kinmeng inla, hongpai in, Philistia miten i gam uh hong sual uh, chiin thangkou a hongtung hi. Huchiin Saul in David a delh lai a kiksan a, Philistia mite sual dingin a paita hi. Huaiziakin huai mun Sela Hammahlekot a chi uhi. David huai akipan a paitou a, En-gedi leikawhawm ah a om hi.